Dibor kaham ang kaisa kok saklainani bagay mafaika ani ang buini personal life thangai sanani to musungya haifano tiprasa society no naharinai tiprasa hodano mothangai nargnani bagay khoroksa tiprasa angai tiprasa bosongni borok angai ang ani dofa tai ani tiprasa hodano mothangnani bagay ang okok sathai tongo oboni ani rights tongo kok khai obosi je ononto sompilik tei bini busajak borok khorok thamni jengjalno töyei tabo kwbangma o pandemic ni jorao chini borok rok chasarara nangjak masaya manangya lukurok je suknai rok sobalai tongo charulai tongo khanrulai tongo tiprasa rok nokbar watui teibo obohai sikon mikon disaster phainai tiprasa rok ni nokhukno nokbar watui bai kwbangma sabai kalangkha sokomori kalangkha nok nukhung rokno obohai rok eko o jorao obohai wansukma kwrui lasima kwrui borokni jengjalno se focus khlainai borokni o lasia tongmungno sungsarno phunugui biang kok sai tongmarok belai khe mosangya jefuru kok Tripura channel komal koloi thangai o sompilikni busajakno nyai rinani bagui justice rinani bagui chini Ranjit Sarsong tei kwbangma borok milionyai borok a jagao thangkha o sompilikni busai bai malai kha kok Tripura borokno interview nafuro tamo hwnui sa o sompilikni busai tabuk o ononto bai tongnai o bwrui busani bufa sao bumasi nosto khlaio ononto bai onontoni call phai phone jasagya hangke buma baisi pujago ui kabui anori hinhoro hairok hwnui sao bini bufa srai ke statement roi tongo belai ke lasime singsa kok obohai buile bono justice manthun ha bo khoroksa innocent girl bo khoroksa nabalik bwrui bono niyai rinani bagui se buile chaito geinai bini bagui kafra lainai obohai 50-60 bosor laijak bura rok bai bini light nosto ongui tongkha hnoi buile justice rinani bagui se bini bagui chaito gei tongo wan sukma kwrui borok bhai khlai mohai abo newspaper pori wonyai video call khlai newspaper pori tutui saklai khnare ma haikai obohai khlai video khlailai tongkha abo ononto da tolawa paper haike sagui tong hi naisigi por dihnoi faltu borok tiprasani hodao mohai borokno swkagui mani se hambo lukurok chini borok tabuk jengjalo klai masai manangya kwbangma bipod klaijak jorao chung mohai borokni phasingo focus rwnani kokya mohai borok obotui borokno tiprasa hodani se out klai rina nango chini society no mwthangui telangna bagui sinai nuknai borok suknai rok keboba palai milioi chubalai tongo keboba saisung kunai chubalai tongo obohai jengjal chasarani jorao borok hingke bongni sak motok mung tongui ayang bigrom bo thango tabukai bigrom malia thangmalia o jarao biang borokni jengjalno tubui social media phayo oboti borok rokno chini society ni se out khlai rinan nango kwbangma borok bini bagui afro bono khairok jagunai kaham kok sawoi kaham wan sugui bini light no naharui bini mokhang no naharui boi kwbangma bono help khai tongmani kwbangma sakhari bini bagui kok sai tongmani abosi botamo wan sukha bini bisingo abo kebo sai manliya olokai biango kamai tongui kha asuk din kolokma tabuka hanya hai bono case rina pho
जे बंगनी पारानी बरक बिनी एगेन्स्ट कक सानाय बिनी बागै हामिया खलायनाय बनो केस रोना फो बय बिनी बागै कमेन्ट हामिया खायनाय बनो केस रोना फो खरक बुसुंनो नों केस रोनानि खरक बुसुंनो केस रोनाय नों वान सुगैनो नायखा तै बरका गोबागै मतम सलायजाक फटोनो आबो इडिट छे बिन बुमा भिडियो खलाय कक साबुखा कमल कलाय बाहायके अ फटोनो इडिट खलाय हायके लासिमा सिंसा खलाय मान हनै अनंत भाई गोबागै मतम सलायमानि बा अनंत निजे से गसी तंगले कक त्रिपुरा न्यूज चैनल यूट्यूब थांगै सर्च खलायला तामा मानयां नायसा आबो बाहायके अंगै थांगा साइमालिया ता सासिदि लासिमा सिंसा हनै अनंत साकबाय थांसे आ ककनो साइ तंगले आबो आयां आयां आसु ता खनारि सिदि नै ताइसे कक त्रिपुरा चैनल न ताइसा कमल कलय बाहायके इडिट खलायमान अबाहायके लासिमा सिंसा खलायमान हनै भिडियो खलाय दङ लासिमा करै जे किसा फानो छि त्रिपुरा सारकनि अबाहाय जोंजाल सासारारा नाङै तंफ्रो बियां बियां महाय तमुं रंनो नुखाखै ताकुग्रक बुकुरक कक सायै तङै मान्या नासिगि मान्या आनि याकनि एक पैसा नाहारि चाया सिंथोन तांगै इनबा आंगानि दफाना हामजागो आनि त्रिपुरासा ससाइटि न मोथाङै तेलांनानि बागै बुसकांगो तै काहाम खलाय फ्लगै तेलांनानि बागै जत्तन लुकुरक साइतक दङ तिनि जानि जानो खुंजा हनै जत्तन नासिकलाय तंनानि हिंके गोबां मा त्रिपुरासा थै थांगामा मासा एमा नंगिया अर दफा हदा हनै सालाय तंना नांगला खामो बुजिखा अबाहाय जोंजालनि जराव महाय खलायै ससियेल मीडिया फाइ कक साइ तंफायो लासिया बय नक हुक गोबाय किसिक थांबायखा काहामा काहामा नक बारवातियो उरि तलांजाकबायखा ताबुक शिबिर अबाहाय केम्प खाइ मा दङ लादा लासि नरक अबाहाय रंनो नुगै नरक नया तंथकपाया तंमुं न ससियल मीडिया फाइ सापायनानि आनि आसुक इम्पोर्टेंट करे केबोनि पर्सनल लाइफ थांगै कक सानानि केबो बिग बसाइवाल नाकारदि आं भिडियो खलाय दङ आं भिडियो खलाय दंफ्रो केबो फोन रक्ता खाजि आनि भिडियो डिस्टार्ब दङ आं केबोनि पर्सनल लाइफ थांगै कक सानानि आनि हक करे आनि अधिकार करे आनि औकात करे बै बिग बसाइवालाय दंमा जागाव फियाबा जेफ्रो त्रिपुरासानि ससाइटि कमाय थांना नाय दंखा त्रिपुरासानि ससाइटियाव बेराम हामिया तो बुजाक दंखा तान हिनबा आं बसंनि बरकंगै आनि कक सानानि राइट्स दङ अबनो केबो मुथागै मान्या नोंबो सादि आंबो सानाय अबाहाय जाया आंगै दंखाय आं फानोसै ओंथोन लुकुरक नरकाना एक्सपोज खलायमानो खलायदि आं नाहिया तामनि हिनबा हाते दफानो हामजागो हंखाय त्रिपुरासानि हदानो हामजागो हंके सिनि हदा कमरना नाय दंखाय जों अबाहाय कक सानानि सिरिं सिरिं तंजागनाय कगया जों साथाय दङ अबाहाय हामिया बेराम न कासुथाय दङ बरकनि तंथकपाया तंमुं बरकनि अ बेहिया तंमुं अबनो जों इम्पोर्टेंट रजाकनाय ससियल मीडियाव बरकनि नगो थाङै जे जों न्यूज चैनल थाङै बेलायके इम्पोर्टेंट रजागैनाय पोस्टास खलायनाय बरकना इनक्वायरि खलायजाकनाय बताबक ताबक त्रिपुरा सारक माइमासाया मा नंया जोंजाल खलाय दङ बिरमान खलाय दङ अबनो सि जों साइतक लायनानि दरकार सिनि त्रिपुरा सारक बिग्रा खांग्रा आंगैनाय हानि सय सय बुसातै फातार हाव बुनि सेलें खाति हुई मासाय दङ हाजार बाय थागिया लाख लाख त्रिपुरासा फातार हाव कलगै मा दङ अबनो वानसगै जानाय खापांनि लुकुरक आं नरकनो कयो अबतै सिनाल वायजानाय जुरां वायजानाय बररकनि फाइसिंग अ बखरकनो नरकता रहरदि इग्नोर खलायरोदि बेलाय लाइको काहंकाय सिनि त्रिपुरासा ससाइटिनि आउट खलायरोदि जों नाङियावबो बरकनो अबरकनखा सिनि बसंग सिनि दफाव तिसुमै सिलनाय रक सिनि ससाइटिनो सकमरनाय रक बरकनो साकमोसंतै तंनानि साकमोसंतै जानानि अबाहाय आजादी यापारै रिखांकाय बरक सिनि दफानो सकमर पाइसुंनाय अनन्तताम हनै साबा 12,000 करोड़ त्रिपुरासा सोनामनानि नांगौ त्रिपुरासा
bosong kerika YouTube rogo lasia kelai komen rupayo behia anonto bawa hai kelai komen rupayo bawa kai 1000 bosor banci nai po 1000 BC banci ui tong nai tei bo busabo 12 crore kelai lang nai 12,000 crore kelai lang nai po oba hai rok message rui tong lasia obo tei boro rok no saya hampano mas haka tangi hinba sini dopawo jengjal tubu tubui faimani bagai tei ang okok bo saklai rinani musungo mia salsa thangnai sikang je sampahor bati moidan dahin ayang phasing rogo sampahor am soyo kalayo ang asuk address kaham ke saiman yapano tobo phano o sampahor phasing ni je 9 years old obahai o buri besano rap khlaimani khoroksa 22 bosorni selabusa obo belai ke chaya obo tei rokno thik ke kotor punishment redi tiprasa society ni kaisa krak motha khaoinai thik khlai punishment ronani khlai di next time bo obo hai jahate ingya tei obo belai ke lasime singsa belai ke waijai tongbai kha tei obo simia obo ni sikang bo rap ni teinya kok khnajak rap khlai paisi teison borok ni nok nokung ni borok no domki humki roinai kesta redi hnainai bu tok khlai marok obon ko dup sora phasing ni khapang ni lukurok sini dopawo mungsani ya jengjal drugs amani rok drugs awi kwbangma borok thika sini takuk song bukuk song nijini life no sak hamiao khiklai nosto khlai tongkha norok wansuki janai drugs amani sabo sukang social media o fainai okokno focus khlai saka lukurok no khanarika norok wansuki janai social media wa puila ang first live video khlai chao aboni pore news channel ni bisingo kok tripura obono lukurokno message khlaika kok tripura obotei drugs anai rokno first video khlaika agartala wa town ni andaro tongnai buri rok chini dopani buri busarok wanjai bai khorok tui buljak toksa tui buljak khaike khanai tui buljak drugs ajak chok effect nangjak rokno bike ni ongkhor lai bokrok tui bulai maro kwbangma जों social media nugo kok tripura channel puila obono saklai mani yagolo kwbangma drugs anai rokno kamini buri bodol phankra khanai khaoinai tulasikor phasing rokno rokno bai khana obahai khlai drugs anai rokno romka punishment dikha haipana जों tabuk bo drugs ni yakni muktongoi manya ko norok jotono saiman banya chini borok rok tabuk bo drugs ni yakni muktong yako o lockdown ni jarawo o pandemic ni sthitiwo tabuk chini borok thangnai 10-15 din sikang beri sikla rok police bai manjak mani norok nokbai khana drugs awi manjak marok obahai khlai kefek tei borok drugs bo phalo bunya bo chari bo borok bo manjago belai ke lachi singcha kok jengjal mungsa bai thagya podre pod jongjal sini dopani bisingo khlai tongkha haipano che wansukma krei lasima krei dal bidal kok saoinai nijini sak motok tongmung tongmarokno social media phai sak saoinai bunya hamya bano gunyai ulta bini no kaham sil saoinai social media phai kok sai tong phai bayo ai newspaper porima hai borok cbc obahai khlai lasiang tong phai tolawa abo a video khlai kok sapuro onontoda hai ke script a potro lipino yago tuitong lasia khlai ar koromoth khlai phai sai tong phai nini oro जों important rejaknaiya chini lukrok khanadi kaisa news channel phano bini arata thangton bo asuksi bini case no withdraw khlainani musungo hungke bo asuksi bini hamya jengjalni yakni kakdani musungo hungke bo lukurokno nakar sanainai anino chayangkha anino sumsok ungka hanai nakar sanainai si bo video khlai kok sanani nango asukno case withdraw khlainani musungkha hungke personal komal koloi bai kok tripura channel bai chini ronjit sar songbai malai nai nakar sanainai o case no withdraw khainani bagai bokok saiman bele tama oro ani bagai hamya sanai sini parani bororok no ba ang case runai
ani bagi comment khlainai hamia comment khlainai borok no bo case rinai Kamal Kolai no bo case rinai Ranjit Devarman no case rinai Soron Devarman no case rinai nei bahai ke lasi khlai phai sarka nongle khoroksa innocent girl nong khoroksa nadan lerki tabuk nini o omoro nono boi justice rinani bagai nyai rinani bagai nini bagai sai to goi tongo nong lasi ada nini nono boi nyai rinani bagai sai to goi tongo serai nabalik nai bono jesa khlai pano justice rinani ton tabuk khai tamongha kebo kok thaisa kaham salia bini bagai kebo sajak liya na seler jak bai masi kol gori ke bono khoroksa sajak nai krei o burunya somplik ni pusajukna puila o kai bui bono khairok jaganyai gobang ma subai tongmani lada lasi nang obai ke video khlai phai sanani nin bokhrogo kisasuk wansukna naikha o ononto to tai lasi langliya phati sarai ni na nang ononto no ang bai khe ononto one time phan tamalai thung nang hangkai jengman inglayana ang ononto no thapra phungsama runai kubui kok ang tangai onontono expose khanyan nangkha bodo phano mothangna kok sawo bobo kaisa institution ni leader no bobo kaisa সংস্থা ni neta bujikha aboni bagai se ang onontono bo sekango phone khlai sungo pia baba ano sui musuk wak tok obahai word use khlayo aboni bagai ang jolika ang bono respect rei no kok sanani thangmani respect rei kok sana baginyo ang bono phone khlaimani respect runya ang bono kok sungnani tongmani phiaba ba ano wak tok sui musuk obahai word use khlayo oboni bagai ang onontono naselerkha belaiken chelengkha tai abo simia biango bo suak effect da tamo am tai dal bidal bini phalatam kok sakhna di hnoi Tuisa sulungo thangai yamrok yasakjak abahai khlaiei video khlai audio rok sen khlaio ano ononto faltu ononto kaham kaino saimano lukurok ononto belai khena faltu obotai lukurok no sebai sanani nangya ononto hai borok tini sini dopao kaisa tamo hinai bobo kaisa disaster no bobo kaisa mahamari no tiprasa society wo ononto hai borok bobo kaisa disaster jeng bono kasonani nangnai koka abosi social media bojese pano phai borok video dal bidal video khai phai sai tong phaitun o jagao jeng focus tardi khapangni tiprasa media channel rok tiprasa news channel rok nang koyo borok ni phaising ang tiprasa angui norok no koyo ta thangdi borok ni phaising jeng norok aro video camera talangnai mic talangnai थांनानै कोनो दरकार गरै तामनि बा जों थाबक सिनि दफा बोसोक जों जालक कलाइजाक नखौ करिखा नख खुंजा तांनानै खरकसा बरक बिहिक बोसानो दा सारिनानै नख दा तांनानै थाबक ताइबो जों जाल कतर फाइ दङ नख खुंजा तांनानै 1 years 2 years बिहिक बोसा गोनां रक रां पैसा खातिउनाय दुखो कलमति खिबिउनाय आबनि यागलस नख ताङै मानो खुंजा नख न कमप्लीट खायनानि 1 years 2 years नां थाङो Keboba asuk baifano simaya hanyo bera sapta khlainai warok ni jesa tei khlai tangi tongima rok obahai rok tini telangi thangjak baikha nokbar bang kondiri bai tei norok nokna kaham nok tangjak half wall plaster rijak obahai nok rok nobo sokomori telang thangka o nokbar bang kondiri hengke jeng tabuk chanani dewan suknani kothang tongnani dewan suknani na dofano mothangai telangnani Sini society no follow goi telangnani kaham khlai telangnani oboda wan suknani naki sing tam khlainani sing biango chaito goi kol painai sini tiprasani leader hanjaknai rok sini tiprasa bosongni sinai noknai rok nei biango chaito goi kol painai norok no sadi bondon lon nai kharlainani bosaina kagai kelangnani bihingno kagai kelangnani busai busana khibioi tai kaisa chela sikla bai khari thangnani bondon lon nawoi khorok busu kharka norok sibai khena nokbai khena obahai bukhnai kasak rajak busamangnai ni bumarok bukhnai kala rajak wanjai chela bai khar thango bondon lon nawunyai
yang nogo kai sana nangani bial poza gogre gog sugi kelang thango tei fatar hawo tongunyai kaham kai tonglai maya hanya hai kaglai piro tai kubuni selabai thang piro busuk tama ongui tongha norok nok nable busuk jengjalo sung tongui tongha lasilia de salpai kai tai kaisa ni bihik bai tonglayo manjak layo social media re layo asuk important ye lokuro kaisa ni mokhang na sokmani bo kisa limit na rakti o chicken mikon kisa asuk rong khang kanyo video camera saklai thango video camera khlaiye youtube diary layo lokurok aro bo asuk dhyan rojak na ya a jaga sung asuk kai thangai camera sakjagai jotono asuk nangya sogya bebak jaga ono camera sakjak na ya khoroksa bukha dukho nangjagai thei thango tam khanyai aboni bagai bebak jagao sung camera sakjak na ya angasu kok kobang sanani thangliya hingke norok bo saimano ang norok no subai manya singthon ang bo khoroksa tini bigrangni ang phatar hawo ksajak ang norok no subai manya phano ang tini ani do phana hamjagai ani tiprasani society na hamjagai hano hamjagai tini okok mas hawo lukro ang hai bigra khangra ano video khlai disturb ta khaji bar ang obogo thokjagya ani kok paina sekang ang okok thaisa saiklangnai norok jesuk pano ongthon tabuk sini o jungjalni jorawo khapangni lukurok sini buri besarep khlaijak marokno sini borok drug samarokno te sini borok obahai khlaiei kaisa bondon loan nai big busa kagai khari thangmarokno norok obon krak majra ranani bagai norok obo krak raida khainadi kami para suba lainnya ni bagai kaisa district thanglaina nangya tumung jotono sing unity engai krak khai basalai man khai phan bak sakai basalai chobai man khang khai janija district janija area janija kami nang tini nini bohok pung tongoi nini nogana mai masa yaklai tongkha nini kami wo kebangma masa ema nang yaklai tongkha sungobo joto thansa khlai chablai khan ke nailai khan ke kaisa district barinai thanglainya nang yesoban obahai khlai sung kafra lainya ni nangya aboni bagai ang norok no koijawo norok obahai ta angdi tabukni o jorawo obahai jurang waijanai behia tomung tongnai rokno focus taredi oborokno norok bekhata redi oborokni phajing ta saitok di sini masa ema nangya jengjal klaijak tiprasarok ni bagai simise norok saitok di te tiprasani society no kaham kai mothangai telangnani bagai saitok di asukna ani koimung hambai jotono hanya hai o dibor kaham ni jorawo